Kali ini kita akan melakukan penelusuran gaib, guys. Biasanya di sini ada suara-suara yang aneh, suara yang aneh, dan kita mudah-mudahan kali ini kita dapat melihat ada penampakan ya. Biasanya ada suara-suara aneh. Tuh, guys, ada suara. Ada suara aneh, guys. Gimana ya? Bentar kita cari dulu mana letak suara itu berada, guys. Itu tempat terang, nggak mungkin di situ ada suara itu dari sana, nggak mungkin. Dari tempat gelap biasanya, dari tempat gelap biasanya datang suara-suara yang aneh, guys. Suaranya biasanya kita cari dari tempat gelap. Nah, di sana tuh. Tuh, guys, ada suara di mana? Oh, di sini mungkin. Coba. Oh, nggak ada. Nah, di sini coba yang gelap di sini. Oh, dari sana tuh. Tuh ada putih. Nah, ini putih nih. Nih, kita tangkap nih. Nih. Ah, hilang, guys. Aduh, hilang. Udah, nanti selanjutnya akan kita terusin lagi ya. Nanti malam jam 12.